Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой реабилитацион центр «Феникс». Инспектортӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой профилактикон ныхас. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы сӕрты раст куыд хизын хъӕуы, уый. Уыимӕ ма светофоры хуызтӕ цы нысан кӕнынц, уый дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хъазты хуызы сывӕллӕттӕн радзырдтой ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй, велосипед ӕмӕ самокатыл дугъы уайгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттимӕ кусын сын вӕййы ӕнцон, уыдон сӕм фӕхъусынц тынг лӕмбынӕг. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ аразын хъӕуы ӕппыныдзух. Ӕрмӕстдӕр уӕд сывӕллӕттӕй фидӕны рауайдзӕн, закъоны сӕрты чи нӕ ахиздзӕн, ахӕм цӕрджытӕ. Инспектортӕ сидынц сабитӕм, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр, фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной.